Kardom nili sami moromi phangchupi Pini Hillstan Karbi Anglong Thanji bang non bertang tonpen arjupon sinang. Kupi kuson pen lunne serlika inglengpi alang liki socolong lokke ningkan surihini rakrehini pen alang lila puson akeso kacolong dun lokke perime melo bonta alang liki so kacilang ijia phan anta awarsai avelasi kaike munit phan kerap nang ning kacet hinai Karbi Anglong aricho CM Tiram ronghang ake hayalong kerap kachahang serlika inglengpi apo sangkar ingleng alang li supi keso kacilang along CM sarnang cerap dun vek nangji pusi ning chithepon lo lapen nang rap vek tha pusi chuning ri serlika inglengpi ahem lake kilometer cap upper dilaiji hapchan road Nilip MSC constituency ke parlo bangso tisor rong along ingnut hemi pisang pi promila rong pipia hem tomon jabrai lapen towar malom thengpi ke krepen arni kangsam por 5 hom malom nilip MSC constituency ke parlo bangso tisor rong along ingnut ki dukdet ahemi pi ahem sang pi promila rong pipia hem tomon arve ke thepik penajok penang an hemrit na Aruni Phaikre Troxiarni Jengkha Police Patrol Post along IC ke chotang gunjan duta rong puru arong asar pimar apenan ke dotang asar pimara phan chokat pondera jok gunjan duta phan sodak pen insai nangji pusi jengkha case air road tumpen pinpur alo mate memorandum hamren superintendent of police aphan panongsi pini jengkha police patrol post IC nayanjoti dihinja ari deng pinpur alo pajerdam Muni da phan kerap la penning ka chethenai pukela daksi thekponong lo man ke do CM Tuliram ronghang alang ni Ramsing ronghang aberim EM lapen MSC bithung reng thama constituency keso po berta longsi tongsikot pen alang lia hin pen kerap ke pajerdam Number Krisir Kep Gifu MLA ke Hai Bidia Singh Ingleng Pen ke Damtang Arani Sonjoy Rong Hangaphan Pang Thek Thek Theatum Apran Karmudet Along Adai ke Dove Katumaphan Nep Ingnang Serak Nang Jipu Amethang Facebook page pen Pangdak Donsuri Nirbakhi Sonjoy Rong Hangap Duskiti Kare Te Khotya Korar Babe Mo Uti Koi দুখ পাইছোঁ মোৰ মহিত হৈছোঁ তেওঁ এজন সোশ্যাল ৱৰ্কাৰ আছে ৰাইজৰ বাবে বহুতো উন্নয়নমূলক কাম কৰি দিছে তেনেকৈ ব্যক্তিজনক হত্যা কৰাৰ বাবে মই অতিকৈ দুখ পাইছোঁ আৰু আমাৰ ল এণ্ড অৰ্ডাৰ অথৰিটিক DCR SPক অনুৰোধ জনাইছোঁ অতি সোনকালে দোষীজনক উলিয়াই उचित शास्ति দিব লাগে Pinia berta kelapuansi kangton iklo lang igom tame dome thakme kurwang thu